Mii, sámit, beaivvi mánát, min eallin ja luonddu ritma čatnon oktii, časkasta časkastaga maŋŋá, nohkameahttun gaskabeaji beaivvážis, beaivvehis skábmii. Mii oaidnit rievdama, mii vuogáiduvvat, mii dárkot ja guldalit. Muhto jos mii goasnu láhppit dan ritma, jos mii eahšat gula luonddu min birra, mii eahšat leat. Morit. It go gullan? Morit! Luoga bohccuid. Okta, guokte, golm... Gos dat áldu lea? Don fuomášit. Ándagassii, mun várra nohkastin. Ja ale jolgat boahtte ruovttoluotta álduha. Mun gal buvttán dan. Ale fuola. Mun gávnnan du eatni. Na. Gos bat dat sáhtášii leat? Nie. Juo. Nie. Oi, oi. Vuordde veahá. Máhcá deike. Juogo heittot njolggiideamis? Bisoldas áistat. Na, na. Dieđát go? In goassege oaččo iežan bohcco. Ja sáluhii gearggit dat mus. Sii boldet ijai beaivvi. Juo, dieđán. Báiki ii leat šat seamma go ovdal. Vuolástuhttá go dat du nai? Na nu. Áigi máhccat siidii. Ii han šat gearggit. Leage nu siivui. Mii dáppe dáhpáhuvvá? Máná! Máná! Mii geavai? Ja gos? Ii, ii. Vuoi gáfat. Riehpu. Ale mu vihke. Mun galgen suodjalit du. Vuorddás. Okta čoarvebihtá orru váilumin. Áhkku muitalii ahte siellu ii sáhte vuoiŋŋastit ráfis jus rumaš ii leat čavddis. Mun ferten gávdnat dan. In hálit du sielu min siidii gopmohallat. Dat bihtá ferte leat dáppe gos nu. Viimmat. Boađe. Divtte mu geahččat duhkii. Gievrras várra. Juo. Don dat gal máhtát. Gii don leat? Dušše gii nu vássán áiggis, masa ollásit vajalduvvon. Muhto de bohtet don. Mun? Maŋimuš noaiddis lea guhkes áigi, menddo guhkki. Ii goit leat ollu áigi, galggat jođánit oahppat. Dat lea jo álgán. Máilbmi lea aittojuvvon, vearrá buhko goassege ovdal. Luonddu lea rávkkamin noaiddiid, muhto giige ii leat vástidan. Ovdal go dál. Dan goavdá sis lea álo leamaš doaivu. Ja dál don leat dat doaivu. Mun in áiggun dan váldit, oaččut dan gal ruovttoluotta. Dáidá leat menddo maŋit, dus šaddá okta mis. Ođđa noaidi, ođđa áigodahkii. Ja don leat áidna gii mis lea báhcán. Dus eai leat molssaeavttut. Mun in ádde maid don dajat. Oainnát dássedeattu lea rievdadeamen ja dat áitá buot golbma máilmmi dási. Jápmidaibmui lea ihtán uksa, dan bokte dávddat ja moivi besset leavvat dan máilbmái ja dat levvet johtilit. Áddet go? Ii dieđusge ádde. Muhto áddegoađát. Dat goavddis don leat doallamin, dat lea fámolaš. Galggat oahppat hálddašit dan fámuid. Ohcan njeallje veahkevuoiŋŋa. Dat attet dutnje fámuid beastit min máilmmi. Máhccat oktavuođa lundui. Vuordde, ihttásabbot. Uksa jápmidaibmui, moivi, maid? Maid vel dat goahtá? Lea min siida aittojuvvon. Siida, eallit, muorat, visot. Oza noaidegáddi ja sihkkaraste dássedeattu. Don doalat dál gieđain, doloža, dálaža ja boahttevuođa. Vuordde! Mun in dieđe maid dahkat. Na nu. Oza noaidegáddi ja máhccat oktavuođa lundui. Na nu. Mun máhtán dan bargat. Muhto vuos ferten gávdnat ruovttoluotta siidii. Mii lea dat sadji? Viimmat. Na? Aldo. Dat lea. Na, muital. Dat lea jápmán. Jápmán? Dál lean ožžon doarvái. Mon eret min sivddas. Don it máhte eará borrat min biepmu. Áhčči! Na maid? Leatgo oaidnán suotnjára goste? Ii son leat dáppe. Lean ohcan juohke báikkis. Ja mun lean duođai čeahppi gávdnat ášši. Maid jus son lea nordašuvvan, dan durkkas dušše áigge. Mun goit gahččen bánalassi. Ii son leat siiddas. Jus son borrala stallui. Olbmuid borre jiehtaneasa. Uf, man issoras jápmi dat livččii. Leaško stállu vuos borran su julggiid? Vai oaivvi? Gos son lea? Jus son divttášii, mun čuovvun su nu dieđášii gal. Mun ferten gávdnat su. Ale vel vuoiŋŋas. Munnos leat ain áššit gaskan. Na nu, nana. Mas lea sáhka? Geađggán don dárbbašat veahki. Dás lea fuolas suotnjára dihte, itge áiggo vuolggahit du eret. Muhto in mun. Dieđán, dieđán, it don riekta goddán dan Álddu. Muhto dat lea surgat. Na, áiggutgo gávdnat su? Mu áhčči ii sáhte suhtat sáŋgárii, gii gájui su giella nieiddaža. Vuolgge dál. Šattat sáŋgárin.